Tú me conoces, yo no soltaré palabra alguna, don Gato. No diga a nadie de los diamantes Ulum Dimpodi, así que no me preguntes. Es pobres, don Gato. ¿Te tendremos que devolver el dinero o no? ¿Listo, Benito? Pues yo. Pues no. Pues déjame ver. La mamanecilla chica está para arriba. Y la mamanecilla grande está para abajo. Con agua. Lo que pasa es que tiene un complejo de inferioridad a causa de que es muy inferior el pobre.